Ondel-ondel. Widih. Gaya bener katanya dia pengen syuting, pengen main film. Film apa ya kira-kira? Pada penasaran kan? Yuk nih, cus langsung lihat aja videonya ya teman-teman. Teman-teman, tadi ayah ketemu ondel-ondel di gang. Ayo balik lagi nih. No, Pan, bener Pan di gang nih. Nama Podora. Oh, satu lagi. Bang, oi. Lah, keterusan lagi. Puter balik dulu, teman-teman. Nah, no, Pan bener ke Pan. Kayaknya pada belum nyadar nih ada Jamile. Nah, kita nyusul deh teman-teman. Nih pengen nyebrang susah bener deh, rame bener nih. Tadi dulu teman-teman. Mudah-mudahan kita masih bisa ketemu. Pasti bisa ketemu lah. Nah, ayo mau samperin yang abangnya dulu non, yang pakai baju biru no. Nah, ini dia nih. Panggil dulu ah. Oi, Bang Rojali. Hai Jamile. Tunggu di depan deh. Oke. Buruan jalan nih. Nah, kita tunggu di sini teman-teman. Nah, yang baju merah mah Podora. Podora mah jalan sama siapa aja dia mau. Oh no. Jogetnya pada asik bener ya berdua ya. Oh, itu Bang Rojali mau kemana? Nah, yaudah ya langsung tanya aja deh sama Bang Rojali. Bang, mari Bang. Sini. Udah lama bener kita kagak ketemu. Iya, long time no see, Jamile. Kemana? Mau kemana? Hai mau syuting Ya Allah, dong. Ya Allah, sekarang jadi artis nih. Mau jadi artis, lihat penampilan ayah bagaimana, udah serem bener ya. Iya, artis apaan nih ngomong? Ih, film horor. Ya Allah, film Wah, horor. Jadi tadi apaan? Ini jadi vampir. Iya. Yaudah pokoknya, ayo udah telat bener ini, tadi dimarahin sutradara kita. Ya ampun. Sukses ya, Bang. Iya. Ditonton ya nih, ganteng-ganteng sering galak. Ganteng-ganteng sering galak. Iya. Ya Allah, Podora ikutan syuting. Udah syuting dia, tapi bagian megangin kabel. Iya, kagak, Podora. Oh, lihat aja rambutnya sampai jabrik. Iya. Ya Allah teman-teman, kagak nyangka Bang Rojali sekarang jadi artis.